Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 11 de Between Us 4 de 4 basados en el libro Quíntate frente al televisor Dijo Win e hizo que Tim se sentara Mientras tanto tomó una caja de pizza y se sentó a su lado Luego reprodujo una película de acción que se estaba estrenando Tim dudó por un momento cuando Win intentó persuadirlo de que pusiera atención a la película Pero al final las explosiones y las luchas de los personajes principales lograron distraerlo Comenzó a disfrutar la película y solo bastó un momento para que la pizza se acabara. El dueño de la habitación se levantó y abrió el refrigerador, tomó una pequeña caja de pastel y se la pasó a la otra persona que parecía sorprendida. ¿Qué es Gia? Pastel de San Valentín. El pastel de frutas frescas, con un tamaño justo para dos personas, se veía apetitoso. Tim sabía que Gia la había preparado especialmente para ese día. Mientras que él no tenía nada en absoluto. Lo siento, Gia, y eh, olvidé el día de San Valentín. Era el primer San Valentín que tenía una relación y no preparó nada. Ouch, se quejó Tim cuando Win le golpeó la frente ligeramente. ¿Qué piensas de mí? Preguntó Win mientras se llevaba el pastel a la boca y entrecerraba los ojos ligeramente ante el sabor agrio de la fruta. ¿Por qué te aferras a los festivales como lo hacen otras personas? ¿Qué te parece sentarte a ver una película y comer pizza? ¿No te gusta? Me gusta, dijo Tim y se frotó la frente. Lo cierto es que sí prefería la pizza ante los restaurantes caros. Si te gusta, entonces es bueno. El día de San Valentín a mi estilo y el tuyo es sentarse y ver una película, comer comida chatarra, comer pastel y perfecto. Wynn tomó otro pedazo de pastel y esta vez se lo llevó a Tim en la boca. Tim frunció el ceño y abrió la boca para morder el pastel de manera ofensiva, pero sentía que todavía faltaba algo. -Oh, ¿a dónde vas? -Win hizo una cara de confusión cuando vio que Tim se levantaba abruptamente. -Espera un momento dijo y salió corriendo de la habitación, dejando a Win sosteniendo el pastel. No lo habría creído de no escuchar a Tim corriendo por las escaleras de emergencia a toda prisa sin estar dispuesto a esperar el ascensor. Realmente fue solo un momento, tal como dijo Tim. Regresó a la habitación jadeando, respiró profundo y luego le pasó a Win lo que tenía en la mano, flores de San Valentín. Dijo, Win sostuvo en sus manos un pequeño cactus redondo que tiene unas pequeñas flores brillantes. Tim consideró una suerte que sus pequeños hijos que tenían en la habitación estuvieran floreciendo, así que escogió el que tenía la flor más grande. ¿Para mí? Sí, cactus. Es una flor, una flor, dijo Tim mientras señalaba la maceta. El día de San Valentín debe tener flores. Pigwin se echó a reír de manera incontrolada. Esto fue más que una sorpresa, mucho mejor que un gran ramo de rosas. Acarició el cactus y lo colocó sobre la mesa y tiró del cuerpo de su novio para abrazarlo. Me gusta mucho. Tim narqueó las cejas. Por supuesto, ¿de quién es ese regalo? dijo lleno de confianza en sí mismo. Su primer San Valentín, comiendo pizza, viendo películas, comiendo pastel, además una maceta con una flor, era más que perfecto.